Қадырлысылар, шоу-біз программысында біз не шәп күнә бітмәдік. Баулардан ердік, мылтықтан аттық, парашюттан секірдік, машиналарда ярыштық. Күңілген әрседер жетіп өтіне. Шоға көрі, бұ топшыруда мен ярышырға болдым квадрат циклларда. Ә топшыруға шағырдым Фәниз Зиханшаны. Ә ярышларының нәрсе білен тамауылануын, екшәмбе кешкі сағат 6-да шоу-біз топшыруында қорай аласыз. Һәр мизгелле мәхәббәт, йылмаю, шатлык һәм Алоказай чәй белән үткәрегез. Алоказай һәр вакыт тәмле чәй. ООО Казан Алоказай чәй компаниясе. Казан, Складская урамы 2, 278-81-27. Күпләп сатып алучыларга һәм эшмәкәрләргә аеруча кызыклы тәкъдимнәр каралган.